Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas risibí un saludo kordial i e bendishonnan di nos Señor pa ku su dia di preparashon pa e Sabat Santu ora ku sol lo baha awe tardi. Nos teksto di meditashon ta bisa lo siguiente. Wèl, den e parti aki e palabra Señor ta pará pa Spiritu Santu. I kaminda Spiritu Santu ta, ei tin libertat. Dos Korintionan tres, versíkulo diesshete. Título di nos devoshonal ta, Kaminda di Libertat. E palabranan aki ta mustra nos un bèrdat importante, Spiritu Santu semper tabata presente den e obra di Dios pa ku su pueblo. Ora Pablo ta papia den Dos Korintionan tres, e ta referí na e eksperensia di Moises i e pueblo di Israel. E ta papia di e velo ku Moises tabatin riba su kara i di e velo spiritual ku por tapa kurason di hende. Pero e ta bisa ku ora un persona bira pa Señor, e velo ei ta kita. Esaki ta mustra ku spiritu santu no a kuminsá su obra solamente despues ku Hesus a subi bai shelu. E tabata presente kaba den Tèstamènt Bieu. E tabata guia e pueblo, e tabata papia pa medio di e profetanan, duna sabiduria, konvikshon i poder pa hasi e boluntat di Dios. Sinembargo, e pueblo di Israel hopi biaha a resistié, a resistí su guia. Nan tabata tin e Lei, pero nan kurason no semper tabata habrí pa laga spiritu santu transformá nan na dje. Hesus mes a primintí su disipelnan ku e lo manda spiritu santu. Hesus a bisa, Ora e, esta spiritu santu, spiritu di bèrdat, bini, e lo guia boso den tur bèrdat. Juan dieseis, versíkulo diestres. Spiritu Santu su obra ta pa revelá Hesus na nos. E no ta hala atenshon pa ku su mes, sino e ta mustra nos ken Kristu Hesus ta, kiko Kristu a hasi pa nos i kon nos mester biba komo su siguidónan. E ta habri nos mente pa komprondé Palabra di Dios. E ta konvensé nos di piká. E ta mustra nos e kaminda korekto. E ta fortalesé nos pa hasi loke nos sa ku ta bon i pa apstené nos pa loke ku nos sa i a keda revelá na nos ku ta malu. P'esei, Hesus a bisa ku spiritu santu lo guia nos den tur bèrdat, no den un parti so, esta, un parti so di e bèrdat, ni solamente den e bèrdat ku nos gusta tende òf kier tende. E ta guia nos den e bèrdat kompleto, asta ora e bèrdat mester korigí nos, konfrontá nos òf pidi di nos algu pa laga atras, esta un sakrifisio grandi. Hesus a bisa tambe, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Juan ocho, versíkulo 32. Pero di kua kos di e bèrdat ta hasi nos liber? E ta liberá nos for di mentira, ignoransia, kondena, kulpa, temor, sklabitut pa piká. Sinembargo, libertat bíbliko no ta nifiká ku nos por hasi tur loke nos kier. Esei no ta libertat. Esei mas bien ta un forma di sklabitut. Den e forma aki nos ta yam'é sklabitut personal. Ku sklabitut personal nos ta referí na nos propio deseo, hábito i kustumbernan ku nos kier mantené bou di e kapa bondat i bèrdat. Libertat real ta e poder pa skohe i hasi loke ta korekto dilanti di Dios, di akuerdo ku e propósito di bida ku e Kreador i Originadó di bida a pone. Un persona por bisa, Mi ta liber, mi por hasi loke mi kier. Pero si su deseonan ta gobern'é, e no ta liber. E ta esklabo di su propio pashonnan. Spiritu Santu ta liberá nos pa nos por bisa no na piká i sí na Dios. E ta liberá nos pa pordoná, pa stima, pa obedesé, pa papia bèrdat i pa biba un bida limpi. P'esei, mi ruman, kaminda Spiritu Santu ta, ei tin libertat. No libertat pa desobedesé, sino libertat pa biba di akuerdo ku e boluntat di nos Tata den shelu. Mi ruman, e pregunta di awe ta, Spiritu Santu tin libertat pa obra den bo bida? E por korigí bo? E por kambia bo plan? E por kombensé bo di un kos ku bo mester laga? E por guia bo den tur bèrdat? No ta basta pa bisa ku nos tin Spiritu Santu. Nos mester laga Spiritu Santu tin nos. Nos mente, nos palabra, nos desishonnan i nos boluntat. Awe, laga nos habri nos kurason p'e. Laga e kita tur velo ku ta stroba nos pa mira Kristu Hesus klaramente. Laga e bèrdat transformá kada un di nos, pasobra Libertat real no ta hasi loke nos kier, sino hasi ku alegria loke nos Tata den shelu kier. Nos orashon pa bo ta, Señor nos Dios, Tata di amor, danki pa e don di Spiritu Santu. Habri nos komprondementu i guia nos den tur bèrdat. Kita tur velo for di nos kurason i mustra nos Hesus mas klaramente. Libra nos for di piká, mentira i desobedensia. Duna nos e libertat real pa biba di akuerdo ku bo santu boluntat. Den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i nos ta gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.